זאג מיר ר' מאיר מאשינסקי, טאטע האט א כולל חצות אין ארץ ישראל שוין 19 יאר, מ'לערנט אידן זיצן און לערנען, מ'הייבט אן ביי איינס ביינאכט פונקט חצות, און זיצט מען מיט אש אויף דער ערד, און לערנט מען ביז ביז זעקס אינדערפרי, און דער יונגערמאן דער ר' מאיר מאשינסקי קומט אסאך ארויס נאך געלט קיין אמעריקע נאך געלט, און ווען ער איז דא פארציילט ער מיר מורא'דיגע מעשות, אידן וואס געבן אים געלט, למשל שיטות בריוון צו אמת השם ר' חיים בר' משה, אידן זעען ממש ניסים, פארציילט ער מיר. האט מיר געזאגט ודברת בם עס איז ממש נישט געווארן ודברת בם איז תיבות billions millions ודברת בם ולא בדברים בטלים אבער טאקע איז במציאות billions millions. אה דאס איז נישט די תכלית אבער ער זאגט ער דארף האבן געלט מען דארף אויסהאלטן תורה שטיצן אידן וואס לערנען אט אט א זאגט זאגן זיין number ער פארציילט מיר יעדעס מאל איך בין אין אמעריקע פארציילט ער מיר מעשות מיט די האר פון קאפ שטעלט זיך אויף אידן וואס טוען אין ביזנעס און גייען מאכן שותפות מיט אים. זאגט ער מיר ער איז געווען דא, געקומען צוויי וואכן צוריק, קודם פארציילט ער משה געהאט מיט משה וואלפסאן, ער קומט יעדע פאר מאל א יאר קיין אמעריקע נאך געלט, און געווענליך אפילו זיין חתן איז אין בארא פארק, ער פלעגט דאווענען ביי ר' משה וואלפסאן און ארום געגאנגען נאך געלט אין מאנסי אין מאנרא איבעראל, זיין טאטנס כולל, און איינמאל האט ער מחליט געווען איך פאר קיין אמעריקע פאר איך צום ריבניצער רבינ'ס ציון, אגב פאר גיי איך אים נאך געלט, האב איך מחליט געווען קיין מאנרא ניין, פון airport גיי איך גראד קיין ריבניץ, אנקומען מיט די רענצלעך קיין מאנסי, אנקומען צום ריבניץ, כ'האב צוריקגעשיקט דעם driver און אראפלייגן מיין רענצלעך אין בארא פארק די אכסניא, איך האב געכאפט אן מיין היטש קיין בארא פארק. איך קום צום ציון. איך קום צום ציון, אגב נישט איך קום נאך געלט גיי איך צום ציון, איך געוואלט אבער זיך איינבאקן, איך געוואלט טון א פעולה, מאמע זאגט איך האב אפגעמאכט אפאר יאר צוריק אז איך טו אנדערש, איך פאר קיין, איך קום פון airport קיין ריבניץ, זעלבע זאך איז געווען מיט רבי שמעון לעלובער, דער הייליגער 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 רבי שמעון לעלובער פלעגט צו זאגן, אמעריקע טאר נישט פארן קיין אמעריקע, חוץ אז מ'פארט צום סאטמאר רב. שמעון לעלובער זכותו יגן עלינו, שמעון נתן נטע פון בארא פארק, ווער געדענקט אים דען נישט? בארא פארק געדענקט אים, האט דער ר' מענדל גאלדשווער און דער אייליש באכער געווען איידעם ביי אים, און און פון צפת געווען איידעם ביי אים, און ווער נאך? שמעון לעלובער. שמעון האט געוואלט מופן קיין אמעריקע האט נישט געהאט קיין לחם לאכול ובגד ללבוש, אין שטוב מיט קינדער, אבער דער טאטע האט דאך געזאגט נישט מופן קיין אמעריקע מ'גייט צו סאטמאר רב. איז דער רבי זיך דעמאלטס געווען אין אין פלארידע, פארט מען קיין פלארידע, זאגט ער קודם איז געפארן קיין פלארידע, אזוי האט ער נישט אויפגעגעבן צום טאטן צו איז געפארן צום סאטמאר רב, געפארן, ער האט געזאגט פאר קיינעם ווער ער איז, מען ווייסט ווער ער הייסט, ר' שמעון בידערמאן, שטייט ביים רעבן, און און דער רבי האט אים באטראכט זייער געוואלד פארנומען, און האט אים באטראכט, האב איך געהערט פון ר' שי' רעטער, האט געווען אייליש באכנער, זאגט מיר איך האב געווען מיט אייליש באכנער, וואס אייליש באכנער איז א איידעם ביי ר' שמעון לעלוב, האט מיר רבי זיע גליק דערציילט די מעשה, רבי זיע האט דערציילט אז ער האט נישט פארציילט ווער ער איז קודם. ער האט זיך אזוי געוואלד געדארפט ביים רעבען אין פלארידע, און דער רבי האט אים באטראכט, דער רבי זאל דער ווי האט באטראכט רבי שמעון לעלוב'ס דאווענען, און מ'האט אים געפרעגט ווי אזוי ער הייסט, ווער איז דער אינגערמאן, איז זי געגאנגען פרעגן ווער, איז זי צוריק געקומען, ער הייסט, ער זאגט ער הייסט שמעון בידערמאן, דער רבי האט געזען א מבין ער באהאלט עפעס, זאגט דער רבי פאר זי, ווער איז מיר דער שמעון בידערמאן, ווער איז מיר געוואר, ווער איז דאס דער שמעון בידערמאן, דאס הייסט דער רבי האט מרגיש געווען אז עס איז נישט קיין פשוט'ער שמעון בידערמאן, עס איז געווען דעם הייליגן רבי לעבן, עס איז געווען א קדוש וטהור, א קדוש וטהור קודש הקדשים. איז אויסגעגאנגען ביי יום כיפור ביינאכט און מען האט זיך צוגעגרייט בקדושה בדחילו ורחימו, מען האט נישט געמאכט קיין טהרה, האב איך געהערט פון אייליש באכנער זון רבי יואליש באכנער פון קרית יואל, אז די חברה קדישא האט אים נישט געמאכט טהרה ווען זיי האבן געטראפן, זיי האבן געזען ער האט זיך צוגעקנעפלט זיין קיטל, זיך צוגעמאכט דעם קיטל און צולייגט שלאפן פאר צונאכט פונקט ליל יום כיפור, פונקטליך אויף די וועג וויאזוי די חברה קדישא פארקנעפלט א קיטל נאך די טהרה, ממילא האט מען געזען ער האט זיך געגרייט שוין, זיי האבן אים געלאזט אזוי אריינגרייטן אין קבר אריין אזוי ווי ער איז, אזוי ווי ער שטייט און גייט. על דרך זה, יא, קומט קיין אמעריקא, על דרך זה, אזוי ווי ר' שמעון לעלובער איז געקומען אויך צום סאטמאר רב, האט ער אפגעמאכט די אינגערמאן וואס מאיר מאשינסקי זאגט, איך האב אפגעמאכט אפאר יאר צוריק, איך קום צום ריבניצער מתפלל זיין, אגב גיי איך נאך געלט אויך פאר ריבניצער כולל, אבער איך נעם מיך פון airport געקומען צום ריבניצער, די נעקסטע טאג האב איך דאווענט שחרית ביי ר' משה וואלפסאן, צוויי שעה'דיגע שחרית האט מיר אויך געזאגט, ווייסט דאס הייסט א איד פון 99 יאר לייגט אראפ א פייערדיגן שחרית פון כמעט צוויי שעה, מיט אהבה רבה מיט בכיות אהבה רבה ווארפט זיך נישט יעדן ראש השנה, נישט יעדן יום כיפור, נאר יעדן איינציגן טאג three sixty five, מען זעט עס נישט אין די וועלט האט מען דאס נישט געזען, אין די וועלט זעט מען דאס נישט היינט. איז שוין פארוואס זאג איך דיר מען זאל זיך עפעס אפלערנען, ממילא קומט אויס אזוי, זאגט ער מיר די נעקסטע טאג האב איך געדאווענט שחרית ביי ר' משה וואלפסאן, נאך שחרית בין איך צוגעגאנגען שלום נעמען, זאגט מיר ר' משה איך געב אים די האנט, זאגט מיר ר' משה ביסט געקומען פועל'ן ישועות, איר זאלט האבן געפועל'ט אלעס גוטס. זאגט ער מיר, געווענליך פלעג ער מיך פרעגן וואס טוסטו, וואס מאכסטו, און ער האט מיך קיינמאל נישט געזאגט נישט פאר און נישט נאכדעם, ער האט מרגיש געווען, איך האב געזען קלאר, מרגיש געווען מיין מחשבה אז איך קום צום ריבניצער פועל'ן ישועות, אגב גיי איך אויך נאך געלט פאר ריבניצער כולל, א כולל חצות פון ריבניץ ירושלים, און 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 מ'האלט אויס, ווייל עס קאסט אים אכצן טויזנט דאלער א חודש, וואס וויל איך זאגן, שוין, פארציילט ער מיר אלץ מעשה וואס ער האט, פארציילט ער מיר יעצט אזוי, ער איז דא געווען, שוין געקומען צוויי וואכן צוריק, ער איז געגאנגען שוין פיר טעג געקומען צום ציון אויסגעזאגט תהלים פיר מאל, למעשה האט שוין געמאכט עפעס געלט, האט ער מתפלל געווען ביים ציון, דער אייבערשטער זאל אים חונן דעת זיין, ווי ער זאל גיין נאך געלט, ווי ער זאל מאכן געלט, וואס, ווען, ווי, ער איז געווען אין קרית יואל, האט אים א איד אין קרית יואל, ער האט, ער זאגט מיר, איך האב געהאט אלע יארן א policy, איך קום צום ציון בעט איך נישט קיין געלט, פארוואס? קום צום ציון קום איך מתפלל זיין, קום איך דאווענען. ווען איך גיי נאך געלט גיי איך נאך געלט, גייט נישט צוזאם, איך קום צום ציון קום איך מוז נאר מאכן, מאכט א policy מיט ציון ציון בעט איך נישט קיין געלט. יעצט פאריגע וואך בין איך געווען אין קרית יואל, און א איד זאגט מיר ביסט נישט גערעכט, קומסט צום ציון, די אלע אידן וואס קומען צום ציון ווילן דאך פועל'ן א שיעור ביים רבי'ן, זיי ווילן דאך האבן א התקשרות צום רבי'ן, מיט זיי דארפסטו בעטן געלט, זיי ווילן דאך האבן א חלק, ווי דען זאלסטו בעטן געלט? מקבל געווען די טענה. ס'איז געווען דינסטאג און נעקסטע וואך, ס'הייסט פאריגע וואך מיטוואך, א טאג נאכדעם, איך קום צום ציון, איך זעה צוויי מאדערנע אידן אפילו נישט געגלייבט זענען שומרי שבת, למעשה זיי האבן קאפעלעך און זיי דאווענען אזוי שיין, זיי זאגן תהלים, איך בין צוגעגאנגען צו זיי, כ'בין דאך מיט מיין צובראכענעם ענגליש זאגט ער, איך בין דאך א איד פון ארץ ישראל, זאג איך there is a holy kollel in Jerusalem אין ירושלים, called after the ריבניצער רבי, if you wanna be a partner, א שותף, כ'האב נישט געזאגט שותף אדער פארטנער, הער אהין אהין, איינער זאגט מיר געבן 500 דאלער אויפן פלאץ, און ער זאגט מיר ער וויל זיין א פארטנער, עס קאסט אים א חודש, אפשר ווילסטו זיין פרנס א חודש, יא ער וויל זיין פרנס א חודש 18 טויזנט דאלער, call מיך מארגן, יעצט געב איך דיר 500 דאלער, געסווייפט זיין קארד 500 דאלער, קען רעדן פון payments געבן 18 טויזנט דאלער, call מיך מארגן, גענומען זיין number, און אנדער צופרי call איך אים, דעם אנדערן צופרי call איך אים, און ער זאגט מיר אזעלכע ניסים וואס איך האב יעצט געזען, איך וויל איך וויל טאקע 18 טויזנט דאלער, ער ארבעט שוין אויף זאכן, אויף א זאך אין ביזנעס זאל זיך ריקן, ער ווארט שוין חדשים לאנג, very long זאגט ער, זייער לאנג עס ריקט זיך נישט, דא האבן זיך צוויי זאכן געריקט אין ביזנעס, ער טוט עפעס programs א מוסדות, עפעס צוויי מוסדות האבן זיך נישט געריקט, נישט געקענט ווערן approved, ביידע זענען געווארן יעצט עפעס זעה בחוש א ריבניצער רבי, געבט מיר אריין הצלחה אין די ביזנעס, איך וויל טאקע געבן אכצן אלפים. צווייטע מעשה דערציילט ער מיר, אז ער האט געזען מיין ריבניצער און האט פון דארט געקאלט א איד א נגיד, ווייסט יענער טוט אין real estate און לעצטענס זאגט אים יענער אז אז real estate איז דאך אין די רעד, און די mortgages מיט אהער מיט אהין מיט די rates, ער פלאגט זיך, איך ווייס אז דינסטאג נעמט ער אויף, איך call אים, ס'איז געווען דינסטאג פאריגע וואך דינסטאג, איך call אים איך קען אריבערקומען, איך מאך א בר מצוה איך נעם נישט היינט אויף, וועם מאכסטו בר מצוה? אה, מיין איידעם מאכט, וויאזוי קענסטו מיר נישט? אפשר קען איך יא, זאג די נאמען פון די איידעם, איך קען זייער גוט דעם איידעם, איך בין געגאנגען צו די בר מצוה, און דער זיידע האט גערעדט דעמאלטס, אונז האבן גערעדט, און האט הנאה געהאט, שוין, דעם אנדערן צופרי האב איך געטראכט איך גיי אריבערגיין צו אים, געענדיגט דאווענען שחרית, געלייגט ביי תם תפילין, נאכן ביי תם תפילין האב איך געלערנט א פרק שס אין שכונת ר' משה, זכות איך גיי צו דעם גביר זאל מען זאל עפעס אריינקומען. געענדיגט די פרק משניות, איך עפן א תהלים, זיך געעפנט אורך כימים משביעהו והראהו בישועתי, איך האב באקומען א מורא'דיג שטארקע הרגש, דער איד גייט זען א ישועה, דער איד זאל נישט מורא האבן, זאג איך call אן דעם איד איך קען אריבערקומען, נא דו ווייסט דאך די rates, די mortgages און די rates, זאכן זענען stuck אין ביזנעס, ריקט זיך נישט גארנישט, זאגט ער איך בין דא אין מאנסי, איך בין דא נישט ווייט פון דיר, ביסט דא אין מאנסי קום אריבער, שוין. איך געמיינט ס'איז אין בארא פארק, ער קומט איך קום אריבער, איך הייב אן רעדן מיט אים אהער אהין אזוי, א גרויסע תלמיד חכם הייבט אן זאגן זיינע חידושים און לערנען, און יענער טאקע תלמיד חכם. און די מעשה איז פאריגע וואך, אינמיטן געב איך אים א זאג, דו ווייסט דו גייסט זען א ישועה, דו האסט שוין א ישועה, מ'האט דיך נישט געקאלט אין ביזנעס מיט א ישועה, ניין מ'האט מיך נישט געקאלט, call דו אריין אין די ביזנעס. call אריין אין די ביזנעס, יענער קאלט אריין אין די ביזנעס, און מ'הייבט נישט אויף. call דיין secretary. secretary האט זיך נישט געפונען, די secretary האט דיך נישט געקאלט עפעס איז נייעס, פרעג איך פרעג איך פרעג איך אליינס דעם יוסף מאיר ווי האסטו געהאט אזא בטחון, ווייסט שוין יענער פרק שס א זיבענצער, איך האב געעפנט אויך מזי אברהם יוסי איך געהאט אזא זיכערקייט איך האב אז די secretary האט דיך נישט געקאלט ניין, call דיר די secretary, נאך א האלבע שעה מען רעדט ווייטער און זאגט די secretary הייבט נישט אויף, זאג איך אים call אריין די secretary אין די private number וועסטו זען ס'איז דא עפעס נייעס, ער קאלט אריין די secretary, וואס וויל מען פאר מיר? שטייט א מיני צדיקים, זאגט פלא פלאות, ס'איז א אזא א גרויסע אסאך אידן האבן זיך געווען צו רעבן סיני, זיי באקומען א הרגש טי אזוי און אזוי, א פלא'דיגע זאך, איינער האט אמאל פארציילט א חבר מיינער וואלפריד, גיי מיר איבערפרעגן וואלפריד, ער האנדלט מיט בתים, מיט מיט שטארק'ס בתים פון ארץ ישראל, און איינמאל אז שטארק די בעל הבית איז נישט געזונט געווען, און מ'האט אים אלץ געקאלט ער זאל מזכיר זיין, געבן בריוו, זיך געוואלט שרייבן א קוויטל, אז א איד זאל זיין געזונט, און איך שפיר א הרגש אז עס איז שוין נישט דא, איך קען נישט, דער מענטש לעבט שוין נישט, דאס דארף איך נישט וויסן, איך קען נישט שרייבן קוויטל, איך call אריין ארץ ישראל, טוט זיך וואס יעצט איז די לוויה, אידן זענען פלא'דיגע זאכן, עס איז א בחינה פון א אינטערעסאנטע גילוי. זאגט מיר דער איד אז איך האב נישט איך האב געהאט א הרגש, און איך זאג אים call אריין די סטאנד, זיין secretary הייבט נישט אויף, זאגט ער יוסף מאיר מאשינסקי דעם איד פאריגע וואך דינסטאג, call אריין אין private, איך וויל דיין private, איז דא עפעס נייעס? זאגט זי אים ס'איז דא צוויי גוטע נייעס, צוויי lots וואס מ'האט געזוכט, צוויי בילדינגס האבן געזוכט א tenant צו פארדינגען, און ס'איז שוין א לאנגע לאנגע צייט א זוכן מ'האט פארדינגען. וועלכע? פארציילט אים דער איד אויפן טעלעפאן, א בילדינג וואו מ'צאלט אים 140 טויזנט דאלער א חודש. 140 טויזנט דאלער א חודש האט מען יעצט געטראפן א tenant, דאס הייסט אין צען חדשים איז א ביליאן point, א מיליאן point four, נישט 140 מיליאן, 140 טויזנט דאלער א חודש, אין צען חדשים איז one point four, אין א יאר איז אביסל מער, איז איבער א איבער one point six עפעס אזוי, one point seven. און נאך א lot, פרעגט ער וויפיל די אנדערע lot, ניין אנדערע lot איז קליין געלט, נישט אינטערעסאנט, פרעגט ער וואס הייסט דיין, אה, דרייסיג טויזנט דאלער א חודש, נישט קיין גרויסע געלט, אזוי אויפן פלאץ, קיצור ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, האט ער מיר געזאגט ער געט דרייצן טויזנט דאלער, דריי טויזנט דאלער געבן אויפן פלאץ. און 10,000 דאלער האט ער אים געגעבן, איך האב דאך נאכנישט געסיינט די קאנטראקט, אז ער האט אים אויסגעשטעלט א טשעק אז ווען ער גייט סיינען די קאנטראקט וועט ער דעפאזיטן. זכות לעיני כל ישראל, אלע אידן זאלן האבן רפואה, ישועות, פרנסה בריווח. ס'זאל טאקע זיין מיתת צדיקים מכפר, עס איז געווען די וואך כ' סיוון, איז יום כיפור, שטייט מיתת צדיקים איז מכפר, אזוי ווי אזוי ווי יום כיפור ליינט מען אחרי מות שני בני אהרן ליינט מען שטייט מען זאל וויינען אויף מיתת צדיקים אויף יום כיפור. כ' סיוון כי יד לקח כזאת כפרה איז בחינת יום כיפור און מען ליינט און מען ליינט אויך די קריאה פון יום כיפור סלח נא לעבוד זה יום השם סלח כדבריך. מען האט געהאט צוויי מיתת צדיקים שני בני אהרן זאל טאקע זיין א מיתת צדיקים מכפר זאל זיין א געזונטן זומער אן קיין טראגעדיעס און א גאולה זאל קומען תוך רחמים וחסדים במהרה בבינו אמן.